Hey nantsika amazwi aphelela emlonyeni buza kuba apheleliswa yintoni emlonyeni. Kucaba ke apha kukho le ntokazi ndinayo. Ake kufumanisa uba ke ikhulelwe nantsika. Kuthiwa hayi ndimaziswa apha ekhaya ke kuba udomiswe ndima. Hayi khawulezwe yonke le nto ahlawulwe. Hambe ke kude kubekho umntana. Uthe kwakwakho umntana kube kweli xesha loba ke sileliso bathathu nomntana lo. Umntana eleke simbeka apha phakathi kwethu sobabini uyalila. John, iloba yintoni lilisa lo mntana? Umoya ombi kanye yintoni? Kube kwicebe elifika ngoko nangoko elikhawuleza hayi makandithathe umntana ndombeka ngapha ecaleni ngapha kwakhe. Yho umntana uthi cwa. Ndiphinde ndithi khawumthatha umbeka phakathi kwethu, aphinda umthatha umbeka phakathi kwethu. Wawumbeka phakathi kwethu siyatsho isikhala kalala lo mntana. Wawumbeka ngapha kwakhe uyathula lo mntana. Hayi ke wandiqomba ikhona ingxaki lo mntana. Kodwa ke ndikhe ndamjonga unesiphongwanyana esitsolo ndani khona into engandibethiwe apha hayi ke nathula. Kwahlala ngenye kwatsho ikhole ekhawulezileyo yembona ufuna umama lo mntana uba hey kufike abantu apha bathi bazohlawula umntana. Siza kubuyisela ke mntanami imali yakho ngoba ke ndiyibuzile intombi leni uba abantu bafikayo ithinte wathi hayi ngapophof ke ingxaki ke yayitishala yakhe le yayimenze le nto lo mntana. Ndacinga sasedutywa ndibethu ndese ndacinga loo nto le yitishala ke le imithi zilwaqomba uzawuzikhethela mna. Sakubhatalile ngoku ndibona kuthe xaka ke ngoku imali le yam ayidifako, imali yabazali ayidifako. Ndifowune ke ndibuze molweni ma kunjani, hayi ndiphinde ndiphile nam mama kaloku benditshekisha ngala mcimbi. Hayi amazwi aphele emlonyeni ndanikwa nje impendulo ekhawulezileyo uba ye mntanam khawutsho ke iminyaka le ungadula umntana amampuma uvula imilenze. Ewe iphilo mali leyo ngoba kaloku ubuntombi bakhe dad wo hayibo hayi aphelele emlonyeni amazwi andikwazi ukuphendula uba dad nam ndiyayicinga uba yeyi kudala ndimjikajika umntana omntu ndimbhekisa ngapha nangapha. Ngoku kanti le nto ixesha lonke ibibhatalele ndixatyiwe ke ngoba ebazalini ndizawufika ndithini. Zandiyithethe ndoyika lo umzali omxela uba yethetha hayi kuthiwa phayana kaloku umntana bengadulwa nguwe ngoku uyawuthini kufuna imali sowuzibhatele kodwa. Hayi ingxaki.